Mōhio tonu tātou, ko te wiki tēnei o te reo Māori. Engari e pēhea ana ngā whakaaro o ngā kaiārahi i roto i te Whare Pāremata ki tō tātou reo? I kōrero a Eruere Rerekura ki ngā kaitōrangapū o te Whare Pāremata i te rā nei, ā, tērā tētahi o ngā rōpū nui e kaha ana te hiahia ki te tautoko i te reo, ahakoa i wehe atu tō rātou māngai reo Māori i te rōpū i tērā tau. He taonga whakahirahira te reo Māori ki tō tātou Pirimia. Ka mihi ki ngā iwi o Te Whanganui a Tara. Ka mihi hoki ki te kaupapa o Te Wiki o Te Reo Māori kia kaha ki a tātou. Hei tā tēnei mema o Nāhinara, e tika ana kia whakatairangatia te reo Māori. He wā tēnei ki te whakanui tō tātou reo o te iwi Māori. Engari ae rānei me hāpai tātou i te reo mō te wiki kotahi anake? It's a case where te reo Māori is something that we should celebrate every day, not just one week during the year. Ahakoa kua wehe atu te kaikōrero Māori a Hekia Parata i te Whare Pāremata, hei tāna, e ngākaunui tonu ana ana hinara ki tō tātou reo. We've got also others like Joanne Hayes. We've also got Hare Te Hipango who's coming through. We've got Doctor Shane Reti. We've got our leader as well. And I suppose where I'm concerned is that our leader is the leader and so I'm there in support. Ā, hei tā tēnei mema o Reipa, me whakahoki te reo ki roto i ngā kāinga. Oh, he wa pai ki te korero ki nga tamariki katoa. Ko tera te mea tino whakaherahera e roto e toku whanau, ka waiata, a, ka korero au ki oku tamariki. Kia kaha te kōrero Māori. Eruere Rerikura, Te Karere.